Buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie daaih taux naaiv norm dorngx, naaiv norm deic-bung yie buatc diuh ndie nor, yie oix gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic mbuo caux yie mangc oc. Hnangv nor mbuo mangc zengv naaiv ndau-guaaic naaiv deix สลิง oc, yie mbuo naaiv lingh dapc tei naaiv yietc daaih dapc naaiv oc. Yietc daaih dapc naaiv lorqc. Yietc liuz liuz daaih dapc naaiv nzueic haic nyei. Naaiv ziux diqv dien ndau bun mbuo mangc dangh daaih yie daaih gorngv ndau wuov diuh ndie bun mbuo yietc kaaix liemh nzaih mienh muoz mbuo mangc oc. Dongh diuh ndie naaic se camv buonc mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo bueix nqormh maiv duqv nor se mbuo nongc diuh. Aengx caux zengv ninh se tengx mbuo zorc mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun nyei ndie. Naaiv nor se mienh muoz nyei liuh. Mv deix liuh naaiv se bun duqv ninh mbuo nongc zaaix nyungc. Ih hnoi yie mbuo i dauh mingh zoux gong nzuonx. Meih zueiz zengv naaic yaauc gorngv oc. Daaih yie daaih gorngv oc, hnangv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Oc, naaiv norm se liuh, ndorm nor ndiangv nor gu'liuh mv deix nziex ninh mbuo nyei daaih zoux ndau wuov mbiauh ndeic bei, mv deix se lingh. Kaaix wuov ziex duih mbiungc hlo gorx. Yie mbuo naaiv zungv se yietc liuz lui daaih nyei. Duih mbiungc zungv maiv nangc ga'nziex. Naaiv oc, ndau nor maaih camv diuh ndie nyei. Ndau maaih ndie camv haic nyei. Yaac maaih guanh zienh, maaih ndau wuov, wuov diuh hanc fong miev, maaih nqorngv-saang. Yaac maaih maa-oix. Mv zungh maa-oix, zungh maa-oix. Naaiv se dongh mv diuh se mbuo heuc zoux maa-oix wuov oc. Mv diuh se mbuo zoux camv buonc mbuo gaengh ninh normh daaih. Mbuo gaengh ninh nyei normh daaih se mbuo zoux, mbuo haaix dauh mbuo nyei ga'sie yangh wuov, mbuo se dongh mv diuh lorqc. Mbuo nyanc hnangv. Naaiv lorqc. Naaiv se mbuo gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo, mbuo nyei ga'sie yangh nor se mbuo gaeqv naaiv daaih. Mbuo ziouc ganh gaeqv i buo bei kuaaiv normh lunx daaih mbuo nyanc liuz hnangv, mbuo nziouc nziouc liuz ninh se nongx aqv, ga'sie yangh yietc dingc lorngx nyanc dongh diuh. Mbuo nor ih hnoi naaiv yie maiv zeiz gorngv dongh diuh naaiv. Ih hnoi naaiv yie oix gorngv nor diuh. Naaiv qiex ndau daaih gorngv diuh daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv lorqc. Ndau naaiv se diuh maaih diuh suang nor oc. Yie mbuo daaih taux ndau yie buatc naaiv yie cingx daaih hitv zengv ndau yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc hnangv oc. Ih hnoi naaiv yie oix gorngv dongh diuh naaiv lorqc. Diuh. Dongh diuh naaiv oc. Naaiv. Naaiv yie oix gorngv dongh diuh naaiv lorqc mbuo mienh muoz-doic oc. Mv diuh naaiv gan zengv, wuov gan zeiz zeiz waac heuc zoux wuov diuh cây trinh nữ số hổ. Mbuo porv daaih mbuo Iu-Mienh waac nor se heuc zoux ndau wuov ndiangx-nyaiv ndiangx orqc. Zinh zingx mbuo Iu-Mienh waac nor yie maiv hiuv duqv heuc mv diuh se heuc zoux haaix nyungc. Gorngv taux mbuo mienh muoz-doic mbuo haaix dauh mbuo, haaix dauh mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh mbuo hiuv duqv nyei nor mbuo aengx fiev deix nzaangc an zeiz ndau ga'ndiev daaih bun yie hiuv duqv dongh mv diuh naaiv. Mv diuh naaiv se mbuo gan zengv yie mbuo nyei, yie mbuo mienh waac yiem ziex nor ziex, maiv yiem maiv gaengh haiz ziex. Naaiv mbuo yietc dongz zuqc ninh nyei normh se ninh se ga'ganh wuov nzipv nzuonx daaih. Ninh gorngv naaic se hnangv wuov ninh nyaiv daaih nor mbuo yietc dongz zuqc se ninh nzipv nzuonx daaih. Naaiv oc mbuo mangc. Naaiv. Naaiv mbuo yietc dongz zuqc ninh ganh nzipv nzuonx daaih diuh naaiv. Naaiv lorqc. Ninh nyaux, nyaux zengv nyaux zengv mingh ni. Ndau maaih camv. Yie dongz bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Mv diuh naaiv ninh nyei biangh hnangv nor deix oc mbuo mienh muoz-doic naaiv. Naaiv se ninh nyei biangh lorqc. Yie oix ziux diqv dien, yie oix gorngv daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv dongh diuh naaiv se yietc diuh ndie ninh henv haic. Naaiv oc, mangc yie. Oc, naaiv ninh nzipv nzipv deix ni. Dongh naaiv diuh ndie naaiv se Ninh da'yietv ninh tengx duqv ndo mbuo, mbuo haaix dauh mienh muoz, mbuo lungh muonz zanc mbuo bueix nqormh maiv duqv oc. Lungh muonz zanc mbuo bueix nqormh maiv duqv se mbuo gaeqv dongh diuh daaih, mbuo dorh daaih buov hopv. Ninh se yietc diuc henv nziex, se tengx mbuo mienh muoz-doic haaix dauh mbuo bueix nqormh maiv duqv nor se mbuo hnangv nor deix, mbuo gaeqv daaih camv-buonc se mbuo nongc ninh nyei nzungh oc, mienh muoz-doic oc. Naaiv diuh lorqc. Camv-buonc se nongc ninh nyei nzungh dongh diuh naaiv. Mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo lungh muonz zanc mbuo bueix nqormh maiv duqv se mbuo gaeqv daaih, gaeqv daaih mbuo buov wuom daaih hopv, tengx duqv yietc diuh mbuo zoux ndie henv haic. Aengx da'nyeic nyei, wuov haaix dauh mienh muoz mbuo butv baengc ciou oc. Mbuo butv baengc ciou se mbuo zungv gaeqv dongh diuh daaih. Mbuo gaeqv dongh diuh daaih zoux ndie. Diuh naaiv yie mbuo heuc zoux ndo wuov diuh cây xấu hổ oc. Gan zeiz Iu-Mienh waac nor yie maiv hiuv duqv oc. Naaic yie aengx gorngv mbuox taux mbuo mienh muoz, Iu-Mienh waac nor yie maiv hiuv duqv heuc haaix nyungc. Yie mbuo naaiv ganh zeiz zeiz waac heuc zoux wuov diuh cây xấu hổ wuov naaiv. Mbuo mienh muoz haaix dauh za'gengh mbuo hiuv duqv nyei nor mbuo aengx fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video daaih bun yie caux zengv yie kaaix mienh muoz-doic mbuo aengx hiuv duqv deix dongh diuh ndie. Naaiv aengx da'faam nyei dongh diuh naaiv se ninh se tengx henv da'yietv. Yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic, mbuo mienh muoz-doic mbuo muangx. Ninh henv da'yietv se tengx mbuo nyei ndo wuov mbungv, mbungv mun, mbungv mun janx mun, se dongh naaiv diuh, dongh diuh naaiv nor. Mbuo gaeqv ninh nyei nzungh daaih, gaeqv ninh nzungh daaih nongc diuh. Gaeqv ninh nzungh daaih nongc se zoux yietc diuh mbungv mun ndie, janx mun ndie henv. Gaeqv ninh nzungh daaih mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv. Naaiv se gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Aengx maaih yietc diuh deix feix nyei, cuotv liuz a'ciangv wuov deix buo diuh ninh zoux ndie wuov se aengx maaih yietc diuh wuov ninh tengx mbuo zoux mbuo nyei, mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo hlaan gorm oc. Hlaan gorm mbuo gaeqv dongh diuh daaih ninh zoux duqv yietc diuh ndie-laangh, ndie-laangh tengx mbuo dongh diuh naaiv, diuh naaiv oc. Mbuo liemh nzaaih mienh muoz-doic mbuo, mbuo muangx nongx, muangx yie gorngv daaih mbuo hiuv duqv orqc. Naaiv lorqc, naaiv hnitv yie yietc zoux nor se ninh se guei dingc se ninh se wuov yietc nzipv za'gengh norm aqv. Naaiv orqc, nyauv nzengc ni. Naaiv oc, mbuo liemh nzaaih mbuo mienh muoz mbuo zieqv nongx deix. Naaiv, gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz, mbuo dorngx buatc nyei, maaih dorngx buatc, mbuo buatc nyei nor mbuo yaac gaeqv dongh diuh daaih zoux ndie henv, mv diuh naaiv lorqc. Naaiv oc. Naaiv lorqc. Gorngv se mbuo zuqc, mienh muoz mbuo zuqc zieqv dingc deix dongh naaiv diuh ndie oc. Maaih deix mienh muoz zieqv maiv dingc nor, deix mbuo nongc mbuo yaac nongc haic zuqc mbuo ganh nor ninh yaac kouv. Naaiv. Naaiv lorqc biangh, biangh se hnangv nor deix. Ninh nyei normh se hnangv deix yietc kuaaiv naaiv yie ziux zien deix bun mbuo mangc, mbuo mangc zien deix. Normh se yietc kuaaiv doix ziux yietc kuaaiv oc, faix-faix ndaauv-ndaauv nor. Ninh maaih deix nzimv nor. Naaiv hnangv mbuo mangc zengv naaiv oc, ninh maaih deix nzimv naaiv. Aengx cuotv zengv biangh. Ninh nyei biangh se hnangv nor deix naaiv. Naaiv lorqc. Biangh se hnangv deix naaiv. Biangh wuov sic-sic nor oc. Mbuo mangc zien liuz nor hoz daaih mbuo nyei dorngx maaih nyei oc, mbuo nyei dorngx maaih nyei nor mbuo ganh naaiv yie aengx gorngv jiex, mbuo yietc dongz se ninh wuov nzipv zengv normh. Naaiv lorqc. Hnangv norm dorngx deix aqv. Gorngv taux mbuo haaix dauh buatc naaic dongh diuh ndie hnangv nor deix aqv, mbuo seix hnangv yie nor zoux liuz, mbuo hiuv duqv, mbuo zorqv hiuv duqv zien nor se haaix dauh mienh muoz mbuo bueix nqormh maiv duqv nor se mbuo gaeqv dongh diuh daaih. Mbuo gaeqv dongh diuh daaih mbuo dorh daaih nongc ninh nyei nzungh oc, nongc ninh nzungh dorh daaih zoux ndie henv. Naaic se gorngv taux mbuo bueix nqormh maiv duqv aengx caux zengv wuov, ninh yie gorngv henv jiex se mbuo nyei mbungv mun wuov, buoz-zaux mbungv mun, se mbuo gaeqv dongh diuh daaih mbuo dorh daaih nongc. Aengx caux zengv ndau wuov ninh yietc diuh tengx mbuo zoux ndie-laangh dongh diuh oc. Naaic se yie gorngv daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz hiuv duqv. Laengz zingh mienh muoz doic mangc norm video. Haaix dauh mienh muoz hiuv duqv dongh naaiv diuh miev nyei mbuox, mbuo Iu-Mienh waac heuc haaix nyungc nor mbuo aengx fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev daaih bun yie caux zengv yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz doic mbuo aengx duqv hiuv duqv deix oc. Laengz zingh mienh muoz. Aengx haaix dauh mienh muoz mbuo nongc jiex dongh naaiv diuh ndie cuotv liuz yie gorngv dongh naaic deix baengc zorc duqv diuh ndie nongc duqv zorc duqv baengc nor, aengx maaih haaix nyungc baengc dongh diuh ndie tengx duqv nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz haaix dauh hiuv duqv nyei nor mbuo aengx fiev nzaangc daaih bun yie aengx caux zengv yietc kaaix hiuv deix. Laengz zingh mienh muoz. Haaix dauh buatc yie zoux duqv nongc duqv zuqc nor mbuo bun yie yietc like aengx tengx yie share norm video daaih bun camv mienh muoz deix mangc oc. Haaix dauh maiv gaengh subscribe nor mbuo aengx tengx yie zatv zengv, zatv zengv norm nzangc siqv daaih hoz daaih yie aengx ziux duqv haaix norm video nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz duqv mangc aqv. Laengz zingh mienh muoz camv. Naaiv yie mbuo naaiv deic-bung se nzueic nyei.